كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, وللنصب خمس علامات. Насбах лаьцна. Насбана пхиъ Ӏаламат ю. الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. ДӀадаханчохь дийцира вай рафӀан Ӏаламаташ. ТӀаккха насб бохург иза дешан чаккхенахь фатхьа кхетар ду иза. И фатхьа хилча цунах насб олу. Масалан, أخذت الكتاب, كتاب. И фатхьа хиларца цунах насб олу. ТӀаккха насба цунна пхиъ Ӏаламат ю. И пхин Ӏаламатах цхьаъ الفتحة, хӀара основа ю. Алиф, касра, уьш ответвленеш ю. الفتحة. ШолгӀа Ӏаламат алиф. КхоалгӀа Ӏаламат والكسرة. ЙоьалгӀа Ӏаламат яъ. ПхоьалгӀа Ӏаламат حذف النون. Нун дӀадаккхар. Конце лаьтташ долу нун глагол тӀера дӀадаккхар. ХӀинца хӀоранна а церан шен меттиг ю. Фатхьат шен меттехь кхеташ хуьлу, алиф шен меттехь хуьлу, насбан Ӏаламат. ТӀаккха насба винительный падеж олу оьрсаша. ТӀаккха сослагательное наклонение глагола. ХӀинца фатхьа иза мичахь хуьлуш ю? فتكون علامة, фатхьа Ӏаламат хуьлу, признак хуьлу, للنصب, насбанна, في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь. في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь хуьлуш ю. في الاسم المفرد, единственное числогахь, وجمع التكسير, множественный ломаный форма яра цигахь, множественное число ломаной формы, والفعل المضارع, фиӀл мудариӀ, то есть настоящее время. إذا دخل عليه ناصب, цу фиӀл мудариӀан тӀе насб дойтуш долу хӀума тӀедеъча. Цхьадолу хьарфаш ду, уьш тӀедаьхкичи, фиӀл мудариӀ, настоящее время глаголан тӀедаьхкичи, цо насб дойтуш. Вот, и хьарф тӀедеъчи, то же самое фатхьа хир ю цигахь боху цо. Насбан Ӏаламат. ولم يتصل بآخره شيء. Цу фиӀл мудариӀ чаккхенахь цхьа а хӀума хоттаелла йоцуш. Я нуну тавкид дац, я нуну нисва дац. ТӀаккха иза первый меттиг ю. Цунна вай масал далийчи, ТӀаккха, масалан, фатхьа кхаа меттехь хуьлу элира вай. أخذت الكتاب. أخذت الكتاب. أخذت الكتاب. В конце гуш ду вайна, хӀокху дешехь чаккхенахь хӀун ду цуьнан, фатхьа ду. И фатхьа الكتاب аьлла насб ду хӀара. ХӀара насб хиларан Ӏаламат хӀун ю? ХӀокхахь лаьтташ долу фатхьа ду-кх. وعلامة نصبه الفتحة олу. Цуьнан насб хиларан Ӏаламат, признак, иза дешан чаккхенахь фатхьа хилар ю. ХӀара الكتاب исм муфрад ю хӀара. Единственное число ю хӀара. ТӀаккха жамӀ таксир, множественное число, масалан, ломаная форма. ТӀаккха, масалан, хуьлуьйтур вай: ضربت، ضربت، ضربت الرجال. ضربت الرجال. الرجال жамӀ таксир ю вай, ломаная форма. ДӀадаханчу урокехь объяснить йира-кх вай, жамӀ таксир бохург хӀун ду. Кхузахь тоже конце фатхьа кхетта. ХӀара шолгӀа меттиг ю фатхьат хуьлуш. فالفتحة تكون علامة للنصب في الاسم المفرد وجمع التكسير, элира цо. ТӀаккха иштта фиӀл мудариӀангахь хуьлу, настоящее время яра глагол цунна. Нагахь санна цу хьалхахь насиб деанехь. Масалан, насб деш хьарфаш ду, уьш хьадогӀур ду вайн. Царах ду, масалан, لن бохуш дерг. لن, не боху маьӀна ду. لن أذهب. لن أذهب. ХӀинца хӀокху أذهبُ дара ша основангахь, иштта дара, أذهبُ. ТӀаккха أذهبُ аьлла, иштта дара вай. Даммаца. Ну, хӀара لن хьалха деача, и дамма дӀа а долий, фатхьа кхета цигахь. Цо и фатхьа кхетар, цунна и ша йолу действие хӀо насб олуш ду цунах. Ткъа насб хилчи, хӀинца и насб дуй Ӏаламат муха хина, хӀун Ӏаламат ю цигахь? الفتحة, фатхьат ю-кх. Иза кхоло меттиг ю фатхьа насбан Ӏаламат хуьлуш. ТӀаккха, وأما الألف, амма алиф, пхиъ ю ма элира вай, фатхьат хи ю вайн, хӀинца алиф, فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة نحو, тӀаккха пхиъ, асмаул хамса олуш йолу, хӀокху пхиангахь хуьлуш ю алиф, фатхьатан, аьлчи алиф, насбан Ӏаламат. РафӀан Ӏаламат вавца хуьлар, насбан Ӏаламат алифца хуьлу. Масалан, رأيت أباك, أبا аьлла кхузахь долу хӀара алиф насбан Ӏаламат ду. أخاك аьлла, وما أشبه ذلك, иштта кхидӀа. Асмаул хамса дӀадаханчу дарсехь Ӏамийра вай. وأما الكسرة, ткъа касра, فتكون علامة للنصب, насбан Ӏаламат хуьлу иза, في جمع المؤنث السالم. ТӀаккха правильное множественное число женского рода. Цигахь хуьлу. Масалан, رأيت، رأيت, суна гира, رأيت المسلمات, масалан. المسلمات. Насб основангахь фатхьа ду цигахь, а кхеташ. Но множественное число женского рода, правильное множественное число женского рода, цигахь фатхьа ца кхета, касра кхета, مسلمات аьлла. Кхузахь хӀара مسلمات. ТӀаккха Ӏаламат, насбан Ӏаламат хилар хӀун ду? Касра ду. ТӀаккха رأيت السيارات, масалан, رأيت, суна гира, السيارات, машинаш, سيارة، سيارات. سيارات гоьн, цигахь касра ду кхеташ. سيارات. И касра кхетар кхузахь, кхунах насб олар. Насбан Ӏаламат хӀун ю? ХӀокхахь долу касра ду. ХӀунда ду и касра? ЖамӀ муаннас салимехь хуьлуш долун дела. وأما الياء, я насбан Ӏаламат хуьлу, فتكون علامة للنصب, насбан Ӏаламат хуьлу мичахь? في التثنية, двойственное числогахь, والجمع, множественное числогахь. Множественное число или двойственное число, множественное число цигахь, масалан, олу, رأيت, суна гира, масалан, ши бусулба стаг ала гӀерташ ву-кх, مسلمان дара-кх вай, مسلم، مسلمان، مسلمون. РафӀ хьолехь مسلمان аьлла дара. Ну, кхузахь насб хьолехь رأيت مسلمين. رأيت مسلمين. Вот. ХӀара я кхузахь Ӏаламат ю. Насбан. Мусли. Цу ял хьалха дерг двойственное числогахь на а хуьлу. مسلمين. رأيت مسلمين. سلمت على المؤمنين. ТӀаккха ضربت الرجلين. أكلت خبزين. Иштта дӀадоккху кхидӀа мел дерг. Даима насб долчу хенахь, цунна двойственный числогахь цунна Ӏаламат насб хьоле даьккхича, я хуьлуш ю. Множественное число то же самое. رأيت، رأيت مسلمين, масала. المسلمين. المسلمين. Вот хӀара я кхузахь долуш долу. То же самое насбан Ӏаламат ду. Единственное, ял хьалха де касра хуьлу, ял хьалха долу букван тӀехь муслим, цигахь касра хуьлу مسلمين، مؤمنين، منافقين، مشركين, тӀаккха مهندسين، رأيت المهندسين، قتلت الكافرين. Множественное числогахь иштта хуьлу. Я насбан Ӏаламат хуьлуш ду двойственное числогахь а, множественное числогахь а. وأما حذف النون. Амма нун дӀадаккхар. Нун дӀадолуш ду конце насб хьолехь. فيكون علامة للنصب, насбан Ӏаламат хуьлу и нун дӀадалар, في الأفعال الخمسة, пхи глаголехь. التي, и пхи глагол ю иза, رفعها, шена рафӀ деш, بثبات النون, нун хиларца. Нун хиларца рафӀ до царна. Нун дӀадаккхарца насб хуьлу царна. ДӀадаханчу дарсехь дийцира кхой, рафӀ хуьлуш долу глаголаш, нун царна муха хуьлуш, нун علامة الرفع хуьлу аьлла. Масалан, церах яра يكتبان، يكتبون، تكتبين، تكتبون. Уьш, масалан, шен конце нун долуш йолу фиӀл. Цунна علامة النصب, насбан Ӏаламат муха хуьлу и нун дӀадаккхарца. Масалан, هم يذهبون. Вай аьлча, уьш дӀабоьлхуш бу. Они идут, масалан, هم يذهبون. Кхузахь рафӀ хьал до вай, то есть рафӀ до вай хӀара. ТӀаккха يذهبون аьлчи кхузахь и марфуӀ, и рафӀ хилар Ӏаламат ву яра, нун кхузахь хилар ду-кх, дӀадаханчу дарсехь вай ма дийцара. ТӀаккха хӀинца и насб хьолехь هم لن يذهبوا аьлча, масалан, они не пойдут. هم لن يذهبوا, масалан. Вот. И нун хӀокхахь хила долуш долу нун дӀадели-кх вай. ХӀинца и нун дӀадалар насбан Ӏаламат ю-кх, масалан, وعلامة نصبه حذف النون олу. Цу насба хилар Ӏаламат хӀу ю, и нун конце ца хилар ду-кх, нун дӀадалар ду-кх. Иза насбаца связанный дерг дара. ТӀаккха дӀадаханчу дарсехь вай хьахийра рафӀ, единственное числогахь домма хир ю аьлла. ТӀаккха цхьа хӀума дитина дара вай цигахь хьаха ца деш специально. Иза, масалан, хӀинца вайна го ذهب، ذهب محمد, Мухьаммад дӀавахара, масалан. محمد. ХӀинца Мухьаммад бохуш дерг рафӀ ду вай, дуй, хилар бахьана хӀун ду, домма кхузахь конце хилар. Ткъа вай аьлча, масалан, ذهب الفتى аьлча. ذهب الفتى. ذهب القاضي. القاضي. ذهب القاضي. ذهب الفتى аьлча, فتى юноша бу. Кхузахь домма мичахь ю? فتى ю, иштта хила дезаш дацара. Кхузахь лерина ю иза. Мукъаддар. Подразумеваться деш ю, но дӀайилла вариант яц, алифан тӀехь дӀайилла ца ло иза. ذهب القاضي аьлча, ذهب القاضي аьлла, иштта хила дезаш дацара. Дам дара. Делахь кхузахь дӀаюьллуш яц иза. РафӀ доллушехь. Лерина ю цигахь иза. ДӀа хӀунда ца юьллу, قاضي хӀунда ца олу, ала хала долан дела дӀаяьккхина иза. Амма лерина ю иза цигахь. Подразумеваться деш ю иза. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.